Pičeme sa hýbe auto. Co šil? Ty kokot, mi niekto ujebal auto, ukáž? Tak půjdeme za ním, či co? Ty kokot, mi niekto ujebal auto, dívaj. Jdeme za ním? Jdeme za ním? Áno, poď ty kokot. Pojď, já mám papuče. Je tam papuče? Pojď ty kokot, rychlo. Pojď vyjeď, rychlo, pojď. Je to volá do poďte. Pojď. Rychlo, do piči, však ujede. No. Ty hajzle. Ty kokot, je za kokota. Počkaj, ja to mám ten most security kokot, ten sa pojebe. Kámo, zastavím ho na dálku, počkaj. Ty kokot. A kam jel? Nevím, počkaj, nemám to zaplé. Co tebe? Počkaj, najprv zastavím. Co tebe? To je adrenalín jak hovado. Počkaj, stopnu ho. No. Počkaj. Jo, počkaj, auto zastavené. Počkaj. Kde si, ty buzeránte? Bavorák, zastaviť. Už stojí, počkaj. Už stojí kokot, počkaj. Dobre, jdi za ním teda. Počkaj, nevím kam mám je ty kokot, ja vím, kde je. Kde kokot? Tady. Doľava. Odbočte doľava. Tak jdi rýchlo. Ty kokot. Co ti jebe? Dívaj, ty kokot. On stojí, ja kámo. Hej, to nie je nejaký do piče, oný chlapísko do piča, by ho tam rozjebal. No. Kámo, 2 minúty. 2 minúty. Točíš to? Áno, točím. Ty kokot, ty máš pantofle, ty kokot. Však ale Jestli ťa bude naháňať, ty kokot, tak co? mňa? Však a koho do piče? Ty neho budeš naháňať, co ja? Ja nesú biežec dobrý do piče. Bylo by dobré, keby nás niekto namieral, kurva, že by aj policajti jeli za nami. No to ďakujem pekne potom teda. Počkaj. Na kilometr? Kámo, stojí, počkaj. No stojí, no. Stojí. Kamaráde. Piče tam. Kámo. Ale cez deň, chápeš? Cez deň. To už musí byť niekde tot. Jebe cez deň, aby ti niekto ujebal auto, more, to je jaká halus. Pred firmu, to musí byť jaký primitív skurvený. Jebaný. Kamaráde. Tak kam s tým zajel ten kokot? Neviem, počkaj. To som životne nebyl ináč. Nevadí, ani ja ne. Dobre, a je vyplý? Je zastavený. Je? Áno. Dobre. No, piči celkem daleko ujel ten kokot vyjebaný. Tady by na niekde byť. To je tak 300 metrov, kurva. To niekde by mal byť ten kokot. Kámo, to je ono, áno. Počkaj. Jo, to je on. To je ono, hen. Počkaj. Poď, ticho, poď, rekaj. Poď, hajzle. Utekaj. Kokot vyjebaný. Utekaj. Auto co? Hajzle. Volaj k jídlu. Idú.